Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian Muhammadur Rasulullah. Syahadat yang kedua yakni syahadat Rasul. Muhammadur Rasulullah. Bermula Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Jadi Rasul beridapat ke Allah itu namanya idapat litasyarif. Gitu. Arkanur risalah itu arbaatun. Rukun risalah, rukun kerasulan itu ada empat. Yang pertama ada namanya mursilun. Mim ra sin lam, mursilun. Arsala yursilu irsalan fahuwa mursilun. Mursil itu siapa? Allah. Jadi al-mursil wa huwallah. Orang yang mengutus itu adalah Allah. Dinta. Jadi Allah yang mengutus. Nah, maka orang itu disebut namanya kaina rasul. Dinta. Siapa yang mengutus? Allah. Yang kedua ada namanya mursalun. Mursalun itu isim maf'ulnya. Arsala yursilu irsalan fahuwa mursilun wajaka mur. Nah, mursalun itu panah ke bawah, iya rasulun, rasulnya, nabinya. Dinta. Jadi ada mursil, orang yang mengutus, ada mursal, orang yang diutus. Jadi ada Allah, ada nabinya. Maka nabi itu disebut rasul Allah, utusan Allah. Nah, ditata. Nah, dua sudah. Yang ketiga ada namanya mursalun bihi. Mursalun bih. Artinya diutus dengannya. Nah, mursalun bih itu apa? Mursalun bih itu kita ulah contoh adalah Al-Quran atau mukjizat. Nggih, Al-Quran. Nah, jadi ada mursalun bihnya. Al-Qurannya, agamanya, mukjizatnya, syariatnya itu disebut namanya mursalun bih. Nah, dinta. Nah, yang terakhir, yang keempat, ada namanya mursalun ilaihim. Nah, mursalun ilaihim itu siapa? Itu adalah umatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat. Jadi mursil Allah, rasul atau mursal Nabi Muhammad, mursal bih Al-Quran. Kemudian ada mursal ilaihim adalah umat Nabi Muhammad. Nah, jadi Muhammad beridapat ke Rasulullah adalah idapat litasyarif. Arti tasyarif itu artinya muazzam, dibesarkan. Ini utusan Allah ini. Jadi mahina akan Nabi sama mahina akan Allah. Ditata. Jadi menghormati Nabi sama membesarkan Allah. Ditata. Kan utusan. Jadi takzimul mursal itu takzimul mursil. Membesarkan orang yang diutus sama membesarkan orang yang mengutus. Ditata. Bahkan kita belajar ta'limul muta'alim. Jadi wa min ta'zimil ustad jar, di antara membesarkan guru itu ta'zimu ma yata'allaqu bihi, membesarkan sesuatu yang berhubungan dengan guru. Kalimahnya ma. Contohnya ka auladeh. Umum tuh ma tuh berarti man masuk di dalamnya. Jadi nang beakal kada beakal munnya beidapat ka guru, kita disuruh takzim. Sandal, sandal guru. Nah, jangan disipak-sipak ta. Jaga-jagaakan sandal sidin. Nah, dinta munnya tabuat guru, sandal, sandal guru. Jadi jangan disipak sandal sidin. Ada kalimat gurunya, sandal, sandal guru. Bahkan ada di daerah Jawa aja ulun dangar ada satu pondok pesantren, inggih, itu jangan sandal paguruan, ayam paguruan haja lalu badirian. Itu ayamnya jadi badiri berataan itu. Jadi santri baru ni bingung, apa jadi berdiri, siapa yang lalu? Saya angsa guru lalu. Itik guru aja lalu. Ayam jagau guru lalu. Karena tabuat guru bukan membesarakan itik kada. Gurunya tuh nah. Ini itik, itik guru. Ini kada itik guru di tingkalung nih. Di tingkalung kah di tukun kah? Nah, dintu ta. Dintu beuntung ai lah. Apalagi nang Rasul Allah, Nabi kita Muhammad. Urang yang mahina akan Nabi, Nabi kada sarik. Dintu ta. Cuma Allah sarik. Ya kalo, urang wali tu urang penyabar, urang hilim, lambat marah, inta. Cuma Allah kena sarik. Jadi oleh karena itu, inilah kalimat Muhammad beridapat kepada Rasul, kalimat Rasul beridapat ke Allah. Jadi Muhammadur Rasulullah. Jadi arkanur risalah arbaatun, rukun kerasulan ada empat. Satu, mursilnya Allah. Dua, mursalnya Nabi kita Muhammad. Yang ketiga, mursal bihnya Al-Quran. Yang keempat, mursal ilaihim adalah kita umatnya Nabi kita Muhammad. Gitu. Jadi kita untung. Mudahan kita jadi umatul ijabah. Kada umatul dakwah aja, kada, umatul ijabah. Sami'na wa ata'na kita. Nah, gitu. Nah, di sini ada Habib Usman Batawi mendatangkan empat sifat wajib. Mustahilnya empat, harusnya satu. Nah, kita lihat di bawah. Yang pertama sifat wajib. Yang pertama adalah sidik. Sidik kah? Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sekalian rasul, Nabi Muhammad dan sekalian rasul. Gitu. Mengapa disambat Nabi Muhammad? Karena Nabi Muhammad tuh ibaratnya urang mangawah, nggih, dirasani sesendok. Berarti munya masin, masin sakawahan. Ya kah? Munya hambar gangan tuh, berarti hambar sepancian sakawahan. Nah, pangarannya tuh bahasa kita apa? Hah? Sampel. Sampel, simpel, sampel. Nah, Nabi Muhammad tuh itu. Jadi mengapa Muhammadur Rasulullah? Jadi kata-kata Muhammadur Rasulullah tuh masuk Isa Rasulullah, Ibrahim Rasulullah, Musa Rasulullah. Jadi Ibrahim, Musa itu tacabur di dalam lapas Muhammadur Rasulullah. Orang yang beriman ke Nabi Muhammad pasti beriman kepada Nabi Musa. Orang yang beriman kepada Nabi Muhammad pasti beriman ke Nabi Isa. Kalau orang yang beriman ke Nabi Muhammad beriman kepada seluruh nabi dan rasul. Jadi Nabi Muhammad ini jadi apa tadi? Sampel. Ini luar biasa nih. Nah, Nabi Muhammad dan sekalian rasul, ya kah? Sekalian mereka itu hak, benar segala perkataannya. Nah, jadi sidik. Jadi sidik itu ada tiga, ada sidqun fil aqwal, ada sidqun fil af'al, ada sidqun fil ahwal. Di diri Nabi Muhammad tuh ketitiganya ada. Ke diri Rasul tuh ketitiganya ada. Sidqun fil aqwal, artinya benar pada perkataan. Jadi pandir Nabi itu kada pernah berdusta. Kada pernah mengaramput tuh, kada pernah. Gitu. Jadi oleh karena itu munya Nabi beucap itu bujur. Ada kalau sahabat, "Ya Rasulullah, ulun beisi dasanak, dasanak ulun sakit parut, Nabi ai." Sakit parut. Nah, jadi datang ke Nabi itu baik perkara dunia, baik perkara akhirat, baik perkara agama, baik perkara kesehatan, seberataan rujuknya ke Nabi. "Nabi, dasanak ulun sakit parut," jar Nabi, "minumi madu." Jar Nabi, "Minumi madu." Bulik ai, minumi madu. Sakalinya bebangat, sakit parutnya bebangat. Datang pulang, "Ya Rasulullah, anu sudah diminumi, nya sakit parutnya betambah. Nggih, ujar Nabi, minumi madu lagi. Minumi madu. Bulik pulang, minumi pulang madu, sanya bebangat pulang. Nah, sampai tiga kali. Jadi datang pulang, jadi ujar Nabi, parut dasanak ikam nang badusta, bukan Allah yang badusta. Berarti dalil menunjukkan pandir Nabi itu wahyu. Allah kada berdusta. Padahal kan pandir Nabi tuh. Nah, di tata. Berarti menunjukkan pandir Nabi itu datang dari wahyu, dari Allah, di tata. Parut dasanakmu nang badusta. Badusta tu dalam artian, artinya mengapa jadi betambah sakit, barangkali efek daripada minum madu. Nya terkadang sama itu telah itu, jangan kita terkadang imbah minum madu lalu sakit parut gitu tuh, lalu ampih minum madu, padahal sakit parut itu sebenarnya bagus supaya lebih mahilangakan anu cairan nang kada bagus di parut, membuang, mencahar kaya jar urang. Nah, dinta. Sakalinya dasar ampih jua ya sakit parut. Nah, dinta. Jadi parut dasanakmu nang badusta, bukan Allah yang badusta. Dinta. Jadi nang kita sahit pandir Nabi kada dusta. Hati kita nang dusta. Nggih, hati kita nang kada percaya lawan nang pandir Nabi, hadis Nabi. Gitu ta. Jadi oleh karena itu Nabi itu amanah, sidik pintangan perkataan, disebut namanya sadiqun. Yang kedua ada namanya sidik itu fil af'al. Artinya bujur benar pada perbuatan. Jadi gawian Nabi itu benar, bujur, kada salah. Nah, dinta. Jadi Nabi itu munnya begagawi, sekalipun Nabi kada bepandir, ada namanya hadis fi'li, bukan hadis qauli, itu jadi dalil. Jadi hujah, karena itu pun dari Allah jua. Nah, dinta ta. Nah, jadi munnya benar pada perbuatan disebut namanya sadukun. Jadi ada sodikun pakai alif, sodnya itu sidiknya fil aqwal, pada perkataan. Kalau benar perbuatan, gawian, itu namanya sadukun pakai waw, dalnya pakai waw, saduku. Ya kan? Yang terakhir, yang ketiga ada sidikun fil ahwal, benar pada hati, akhlak, kalakuan. Jadi kalakuan Nabi itu kadada nang kada benar. Ya kalo, ketika pulang daripada Ghazwatul Hunain. Jadi perang pada pulang Ghazwatain dapat ganimah, ya kah? Nah, dinta dapat ganimah, urang angkat tangan itu, lalu dapat harta, ya kah? Lalu Nabi itu banyak meunjuki harta lawan mualaf, urang-urang Mekah nang hanyar masuk Islam. Kan Ghazwatul Hunain itu kan imbah Fathu Mekah. Inta. Rupanya ada urang munafik Madinah nah. Inta ta, Muhammad kada adil. Muhammad kada adil. Ni lading kami limpak-limpak. Lading kami pecah-pecah. Ternyata harta taka urang Mekah. Keluarganya pang. Kan itu tuh bahasanya. Sampai ke telinga Nabi Muhammad. Sampai ke telinga Nabi Muhammad. Gitu ta. Adinta. Jadi waktu itu ujar Nabi, Anas. Kan Anas bin Malik tuh kan urang Madinah. Ansar kan, kumpulakan nang tuha, nang anum, kumpulakan satu kemah, jangan ada urang Makkahnya hadir. Inggih Nabi, lalu dikumpulakan. Gitu tuh, masuk Nabi, ceramah Nabi. Ujar Nabi, sampai ke telingaku, ujar Nabi nih. Artinya ada nang beucap ini nih, artinya bla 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 bla, kada nyaman didangar. Kaya ini aja, jar Nabi. Pilih, ikam handak pilih harta kah Kuunjuk jar Nabi hartanya. Kita atau pilih aku kah bulik ke Madinah. Kan di Makkah sudah direbut nih. Orang-orang di Makkah tuh orang beriman barataan sudah, sampai ke Hunainnya sudah. Itu tak pilih aku, pilih harta. Nah, di situ sahabat sabarataan menangis. Ya Rasulullah, kami pilih pian, Nabi. Apa artinya harta kami bawa bulik, sedangkan pian kada bulik ke Madinah? Kami biar susah, biar kada baduit, asal pian bulik ke Madinah. Itu kecintaan sahabat. Jadi ujar sahabat nang tuha, ya Rasulullah, yang beucap sama itu bukan kami nang tuha, ni nang anum, kada beakal. Itu bubuhan nang tuha-tuhanya orang Madinah. Tuh kekanakan gitu tuh. Kekanakan, utaknya kada sampai lagi berpikir. Ah, dientah. Bahkan ada riwayat yang beucap itu disuruh Nabi berhadap. Bahkan Nabi beucap, jadi ujar Nabi, ikam memadahakan aku kada adil. Munya ikam memadahakan aku kada adil, siapa lagi nang adil di muka bumi nih? Wah, dintu Nabi beucap, siapa lagi nang adil? Selain aku nih siapa? Sama itu. Nah, oleh karena itu ada riwayat orang yang munafik yang beucap kasar sampai ke telinga Nabi itu, itu ternyata orang itu berjalan masa menjadi pemimpin bubuhan Khawarij. Inilah yang cikal bakal nang membunuh Sayyidina Ali. Dasar akhlak kada baik lawan Nabi Muhammad. Itu di dalam sejarah. Cuma nang kita sahid ujar Nabi Muhammad, ikam memadahakan aku kada adil, siapa lagi nang adil di muka bumi ini siapa? Ini dalil menunjukakan bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidik fil aqwal, sidik fil af'al, sidik fil ahwal. Muntung sidin benar, perbuatan sidin bujur, bahkan akhlak pahatian sidin pun bujur. La i'tirada, tidak ada i'tirad ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qaulan wa fi'lan wa qalban. Kada ada i'tirad pamuntungan Nabi kah? Cubaan i'tirad, cubaan. Gawian Nabi kah? Cubaan i'tirad, cubaan. Akhlak Nabi kah? Cubaan. Dipadahkan kada adil, cubaan. Nah, dintu kita nang kepuhunan. Nah, jadi oleh karena itu kadada celaan lawan Nabi. Jadi orang yang mencela Nabi itu orang nang kada tahu, orang nang kadada beiman, orang nang munafik, orang nang kada beruntung. Mudahan kita cinta Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Nah, itu sidik. Gitu. Nah, cuma ada yang kita ambil pelajaran, inggih berat sidik fil af'al berat, sidik fil ahwal tuh berat. Cuma kita belajar di muntung barang. Mudahan hidup ini jangan bisa berdusta. Ya Allah lah. Nah, ini data. Kayak apa caranya? Caranya kada ngalih. Setiap kali berjanji, setiap kali berucap, buati kalimat insya Allah. Jangan tertinggal insya Allah atau SMS-nya kah, di muntung kah. Jangan kada dibuat insya Allah gitu nah. Saruan lah isuk. Isuk pengantinan nih Ahad. Banyak saruan. Nah, dinta insya Allah tulak. Buati insya Allah. Kada-kada ini, gua tulak, pasti tulak. Soalnya malamnya garing. Nah, dinta. Jadi jangan kada dibuati insya Allah. In jika, sya'a menghendaki, Allahu ulih Allah. Jadi insya Allah jika Allah menghendaki tulak. Cuma di kitab itu pulang insya Allah itu kalimatnya tahqiq. Kalimatnya tahqiq, bukan tasykik. Tasykik itu meraguakan, kalau tahqiq itu memastiakan. Jadi perkara sesuatu yang pasti tetap dibuati insya Allah. Kita ini ada pergisiran takrif, pergisiran istilah, pergisiran makna. Kita terkadang di kampung munnya tabuat insya Allah tuh biasanya kada tulak. Ulun bisi keluarga lagi dulu, lagi dulu. Bisi keluarga, kada urang jua. Gitu ta. Jadi anu, Guru Anwar jar, pun jar ulun, anu malam ni lah anu bacaakan manakib. Nggih, jadi pabila jar ulun, habis maghrib jar ulun, insya Allah. Soalnya baucap, jangan insya Allah, insya Allah jar. Gitu. Langsung dintu sidin, jangan insya Allah, insya Allah jar. Jangan insya Allah, insya Allah jar sidin. Inggih, berarti kan di utak urang kampung itu munnya tabuat insya Allah tuh kayaknya kada tulak. Padahal kita tuh mun tulak dan niatan dasar tulak buati insya Allah. Kita ni terkadang kita pang jua salah pemakaian. Ya kalau lalu respon urang pun salah. Kita ni dasar munnya tabuat insya Allah dasar kada tulak rajin. Apalagi tabuat hai. Insya Allah hai, jar. Itu maginnya ai itu hai itu maulah hambar banget. Insya Allah hai jar. Nah, di itu tuh lamah sedikit. Ya timbul urang kampung, jangan insya Allah, insya Allah jar. Mai, takutan banget mendengar. Pinta. Padahal insya Allah itu kalimat litahkik. Insya Allah itu kalimat litabaruk. Insya Allah itu kalimat duaiyah. Buka di dalam kitab. Jadi insya Allah itu pecah tiga. Satu, litahkiki. Litahkik tuh kita dasar tulak. Buati insya Allah. Kita ni mun kada tulak biasanya lalu bebuat insya Allah. Nah, lalu pahaman urang-urang banyak, tabuat insya Allah tuh kada tulak. Kita ni nang maubah, nang menggisirakan makna di kitab lawan makna di kita. Nah, dintu antara istilahan lawan urpan tuh bergeser. Dintu ta. Yang kedua, insya Allah itu litabaruk, kalimat berkat. Bulih ba insya Allah tuh bulih. Anu guru, itu anak pian kah? Insya Allah anak ulun. Eh, napa ragu-ragu nih jar? Lain, itu litabaruk tuh. Insya Allah anak ulun. Itu di mutur tuh siapa tuh? Bini pian kah? Insya Allah bini ulun. Itu bulih, apa dah bulih? Itu namanya litabaruk namanya. Nah, yang kedua ada namanya liddu'a. Jadi bagus tuh. Anu, insya Allah tahun ini insya Allah berangkat haji. Itu doa itu. Doa itu ta. Itu insya Allah calon bini ulun. Padahal belum lagi. Itu doa itu ta. Jadi bagus banget bainsya Allah. Bahkan ulun melihat di dalam kitab, orang yang meninggal kalimat insya Allah, nggih, Allah Ta'ala itu kada menjadiakan benar pada perkataannya. Tulak, tulak, tatinggal insya Allah. Tiring ha, bisa kada tulak. Mengapa gerang? Allah handak menampakakan yang kudat iradat itu milik Allah. Kudat iradat tuh bukan milik hamba. Jadi siapa lakon bepasti, lakon bepasti tuh meninggal kalimat insya Allah itu 75% pandirannya tuh kada tegawi. Kada tegawi. Mengapa gerang? Tuhan handak izhar, izharu iradatillah, izharu kudratillah. Allah handak menampakakan kudratnya Allah dan Allah handak menampakakan lamahnya hamba. Buktinya kada kawa tulak. Jadi jar Tuhan, ampunku jua. Ampunku jua. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Tidaklah mereka berkehendak manusia nih, kecuali itu kehendak Allah. Cobaan tinggal insya Allah. Anu Allah mukhalafah, Allah silangakan, anggih Allah salahakan muntungnya itu nah. Nah, dintu ta. Cuma ada di antara guru urang saleh bahari cucuk mati bakaramat, di antara manakib sidin, sidin turun ke pahumaan. Kemana, kemana tuan? Patuan. Urang bahari kan mangiau tuan guru tuh patuan. Tuan guru kan. Kemana patuan? Dintu ta. Ke hutan jar sidin, ke pahumaan. Dintu. Maapa? Menyelukut. Dintu. Menyelukut jar sidin. Belingai itu nah. Menyelukut. Tatinggal kalimat insya Allah. Sakalinya waktu turun ke pahumaan, ke hutan itu, sakalinya hujan labat. Sidin tetap menyelukut. Tatap menyelukut. Mengapa gerang? Supaya jangan tadusta. Kan urang bahari itu dijaga banget muntung. Kada ingat, insya Allah sidin tatap menyelukut. Cuma nang hibatnya tuh kada pajah. Nya wali pang. Kalau kita hanyar nang paham minyak gas, likiti, hibak dah korek api kada dihabis, kada menyala jua. Itu, jadi oleh karena itu jangan tinggal kalimat insya Allah. Ada bahari urang tuha, cuma tuha-tuha kaladi. Kada mangaji gawian. Bahujung tuha aja. Beakal lah, cuma akalnya akal tabiiyun. Ada cucu, cucu aja. Cuma mangaji, sekolah agama. Akal tabiiyun tuh naik ke akal gariziyun. Ampun maaf bila terkadang urang anum itu lebih pintar daripada urang tuha. Kuncinya satu. Munnya tuha kada mangaji, bungul. Munnya anum mangaji, pintar. Itu aja jawabannya. Jadi munnya mau bededangar hadir ke majelis sama ini nah, bukan akal gariziyun, bukan akal tabiiyun. Akal tabii itu kan al insan hayawanun natik tuh, itu akalnya akal tabiiyun, akal tabiat. Kalau garizah itu akal pemberian Tuhan, akal syarafiyun. Akal syarafiyun, akal ataiyun. Nah, di tata. Ini akal nang datang dari belajar. Sekalipun urangnya anum, cucu ja. Rupanya kai ini membawa kambing di kitab tafsir tuh. Bawa kambing, bawa kambing. Bawa kambing. Jadi ujar cucu, "Ke mana kai? Bawa kambing?" "Ke pasar, cu ai. Handak dijual kambing nih." Lalu si cucu nih beucap, ujar si cucu, "Anu kai ai, sesuatu yang macangan digawi buati insya Allah." Sarik kai. Urang tuha dicaramahi. Sarik sidin. "Apa ja sidin bainsya Allah?" Kan mirip tadi itu tuh. "Apa bainsya Allah? Kambing sudah di tangan tuju ke pasar sudah." Ah, dinto. Sakalinya sebelum kai masuk pasar, singgah di warung. Mangupi sidin dulu. Akhir sabar subuh mangupi. Nah, dinto tuntung mangupi, rupanya kambing tu jarat ke di higa pisang, di higa pohon, di higa warung. Tuntung minum makan di warung, carii kambing hilang. Mandam kai. Imbah mandam tu bepikir, katulahan sapa nih. Katulahan lawan cucu. Umur tuha, cuma kada suah badidangar. Beumuran akalnya akal tabiiyun. Diteta cucu bujur anum, cuma sakulah mangaji. Akalnya akal gariziyun, akal syarafiyun, akal ataiyun. Diteta. Carii sidin, tatap kada dapat. Maling tu pintar kira kada langsung dijual, Bang. Ah, dinto bulik lamah limbai kai. Batamu pulang cucu. Jadi ujar cucu, "Kai, kai cair, bukan cair, cuyur. Cairun, cairani, cuyur, banyak beduit nih." Ah, dinto, cair apa aja kai cair. Dinto, "Kai minta duit." "Nggih." Ujar kai, "Kada beduit." "Dusta kai. Pian kan imbah bejual kambing." Ujar kai, "Kada bejual." Tatap sarik. Jadi ujar cucu, "Mana kambing pian munnya kada bejual?" Ujar kai, "Insya Allah hilang. Insya Allah hilang." Han, rupanya hanyar beinsya Allah. Hilang hanyar beinsya Allah. Cuma alhamdulillah sadar sidin di ujung. Hen, mudahan katuju badidangar. Munnya tuha kada badidangar, beumuran, kada cerdas, kada pintar. Gitu. Anum ja urangnya, cuma mau badidangar, insya Allah pintar. Gitu. Syaikhun muta'allimun khairun min syaikhin jahilin. Tuha hanyar belajar lebih bagus daripada tuha bungul beumuran. Nah, ditata. Mudahan hidup ni katuju badidangar. Amin, ya Allah. Biar alim jua tatap badidangar. Biar alim jua tajaluli nafsi, mahina akan diri. Ya Allah, mahina akan diri nang kaya arwah Guru Saman. Ya kah? Duduk di majelis abah guru sekumpul. Padahal anak kemanakan murid saurang pulang. Urang bahari itu kadada gengsi, itu kadada. Lan yanalal ilma al mustakbir wal mustahyi. Ada dua urang nang kada dapat ilmu. Satu supan, yang kedua sombong. Kada mau dapat ilmu. Kada mau dapat ilmu. Sumbung lawan supan. Jadi nang tuha jangan supan mengaji lawan nang anom, apalagi sombong. Jangan. Jadi lan yanalal ilma al mustakbir wal mustahyi. Nah, itu. Nah, jadi ingatakan tuh sidik tuh lah. Jadi jaga muntung kita, kayapa caranya, apa haja buati, insya Allah. Ya kalo? Pintar. Malam ni belajaran kah? Insya Allah. Lagi isuk saruan lah, insya Allah. Insya Allah. Bini kam kah tadi motor? Insya Allah. Pokoknya insya Allah tuh, Bang. Gitu. Pokoknya buati insya Allah. Gitu. Handak ke mana nih? Bekamih insya Allah. Gitu. Pokoknya habis insya Allah tuh, Bang. Insya Allah. Apa malam ini tabuat insya Allah? Jaga itu kalimat insya Allah. Nomor dua. Yang kedua amanah. Amanah kah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sekalian rasul, sekalian mereka itu mempunyai kepercayaan yang sempurna. Buka di dalam kitab tauhid nang berbahasa Arab, ini kan bahasa Melayu nih. Arti amanah itu apa? Amanah itu artinya kada menggawi nang haram dan kada menggawi nang makruh. Itu amanah. Kadada menggawi nang haram, kadada menggawi nang makruh. Karena munnya tagawi nang haram dan tagawi nang makruh bagi nabi, bagi rasul, itu dihukumakan kada amanah. Kada amanah. Baik dosa di anggota tujuh, di awak, atau dosa di hati. Lah, itu mata ni amanah kada? Talinga amanah kada? Muntung amanah kada? Tangan amanah kada? Kamaluan amanah kada? Parut amanah kada? Batis amanah kada? Cubaan mata manuntun nang pilim-pilim kada bagus, berarti kada amanah. Khianat ngarannya. Amanah itu kan diambil kata-kata aman. Ya kalo, urang maunjuki duit, ya kalo, nggih, inta simpanakan, berarti kita jadi bendahara ngarannya. Ya kalo, nah duit urang tu aman. Aman. Munnya diunjuki 100.000 jadi panitia masigit, bendahara. Sakalinya duit masigit ditukarakan ka itik. Bemudal. Pas itiknya matian. Kepuhunan, kepuhunan. 3 bulan kada kawa membayari kaum. Nangis kaum. Kada ni bujur pandir ulun ni. Biar Masjid At-Taqwa ngarannya. Cuma nang panitia ja kada nang takwanya saikong-ikong. Ya kalo, napa duit masigit disikat. Maamalakan 3H, halal, haram, hantup. 3H ngarannya. Munnya ampat H-nya habis harta masigit. Nah, dinta, biar Masjid At-Taqwa ngarannya. Ya kalo, apalagi kada takwa jua urangnya. Jadi ulih karena itu ngarannya gin bendahara, benda nang diharaakan kaluku hilang. Tu urang bahari mangarani bendahara tu panatia, nya dasar panat jadi panitia. Urang bahari tu mangarani nang bendahara tu. Jadi takutan kalu hilang han. Aman, aman, aman. Aman, aman. Gitu tu. Jadi amanah tu dintu. Diunjuki mata, telinga, muntung, parut, kamaluan. Mudahan kita dijagaakan Tuhan. Amin ya Allah. Oleh karena itu Nabi itu maksum. Wali itu mahfuz. Mereka itu aminun, rasulun amin, rasul yang amanah. Karena mun mereka tagawi, jangan nang haram lah, tagawi nang makruh ja, selesai. Kan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Nabi itu uswah, Jadi ikutan, jadi caramin. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbib. Kok masa kita mengikuti yang haram? Kok masa kita mengikuti makruh? Di mana letaknya yuhbibkumullah? Berarti Nabi itu pasti dijagai Tuhan. Pasti amanah, wajib, amanah itu wajib. Nabi itu maksum, ismah. Belum lagi jadi nabi, jadi rasul, hanya kekanakan ya, itu sudah ismah sudah. Namanya irhas namanya. Itu tuh. Mata, muntung, kelakuan itu dasar dijagai. Oleh karena itu Nabi itu ada beberapa riwayat, inggih, sebelum diangkat jadi nabi rasul, hati Nabi itu sudah dibedah. Ibaratnya wudu itu tajdidul wudu. Urang itu kada batal wudu, lalu maulangi wudu. Tajdidul wudu itu di fikih hukumnya sunat. Pabila tajdidul wudu? Ketika masuk waktu. Itu tajdid. Kalau nang dikit-dikit baudu, dikit-dikit baudu, itu membuang banyu ngarannya. Apa tulisan banyu wakaf? Inta, ini lain sama ini. Ya kalo, umpama sembahyang maghrib, baudu, nggih, baca Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif, baca apa lagi? Ajan Isya kada batal nih. Nah, itu sunat baudu. Sunat baudu. Cuma kalau kita pengajian ini nang langkarnya, nggih, mun seberataan mengamalkan tajdid wudu, maras yang asli batal. Gitu. Paham ya lah? Nah, dinta. Itu ngarannya tajdidul wudu, sudah berasih diberasihi. Dinta. Mengapa gerang? Supaya Nabi kita itu geritik maksiat aja kada ada. Apalagi tagawi maksiat. Ya kalo, nah itulah maksumnya Nabi, maksumnya Rasul. Dua sudahlah. Arti amanah apa? Kada menggawi nang haram dan kada menggawi yang makruh. Bahkan di kitab Syarah Fathul Wahhab, kita belajar Fathul Wahhab nih lah. Jadi ada Syarah Fathul Wahhab. Jadi ada istilah fikih sama ini, makruhun indana la makruhun inda Rasulillah. Makruh bagi kita, kada makruh bagi Nabi Muhammad. Contoh, bakamih badiri. Bakamih badiri itu salama kada darurat, darurat lah. Salama kada darurat, nah lain darurat, itu kada makruh. Nah, lalu ada Nabi bakamih badiri. Nabi bakamih badiri itu libayanil jawaz, litasyri. Mudahan paham. Itu gin Nabi kada adab. Nggih, banyak beberapa takwil mengapa Nabi kamih badiri, karena sampah subatah, subatul ansar, jar, tempat sampah urang Madinah, karena munnya baduduk kan ngalih, anu, kalau tagatuk sampah. Dinto, ada satu riwayat Nabi kita sakit lintuhut. Nah, ada beberapa riwayat sama itu. Dinto, ada ihtimal. Cuma untung Nabi ada bakamih badiri. Seandainya kadada bakamih badiri, niscaya bakamih badiri itu haram. Ketika ada, lalu si haram itu turun ke makruh. Maka bakamih badiri selama kada darurat, makruh. Pian mengatakan munnya di kamar mandi, mandi di kamar mandi, lalu bakamih, mudahan ingat Nabi Muhammad. Nya munnya mau ingat Nabi Muhammad, insya Allah duduk. Baik lalaki-laki, baik bini-bini. Apa nyaman bakamih badiri nah, jar hayal. Duduk, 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 duduk. Nyaman ja duduk, duduk. Amalakan sunnah Nabi Muhammad. Mudahan kawa mahidupakan sunnah Nabi Muhammad. Nah, dintu. Ha, dintu buntung ai. Makruh bagi kita, kada makruh Nabi Muhammad. Dintu. Bahkan yang mubah haja jadi ibadah, jadi kurbah. Gitu. Karena litakdib, melajari adab makan, adab minum, adab berjalan, adab berpakaian, adab berkumpul laki bini, adab, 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 adab. Adab itu kan syariat. Mubah aja jadi ibadat. Oleh karena itu perbuatan Nabi Muhammad, perbuatan Nabi itu dua aja, ima-ima wajib, ima-ima sunat. Memandang sifat arad, bukan zat perbuatan. Aradul af'al. Mengapa gerang? Karena mubah itu tatajun kepada wajib lawan sunat. Karena maajar itu kan ima-ima wajib, ima-ima sunat. Apa nang dipaknya dilajari tah? Nah, dintu. Itu amanah. Yang ketiga, tablig. Tablik artinya menyampaikan. Nabi Muhammad dan sekalian Rasul, sekalian mereka itu telah menyampaikan segala perintah Allah Ta'ala. Kadada sabuting-buting nang dirahasiakan, nang ditinggal tu kadada. Mudahan paham, insya Allah lah. Gitu. Jadi hati-hati kita tertipu. Napa tertipunya tu? Menuntut ilmu rahasia. Jadi kadada istilah nang ilmu rahasia nang wajib itu, kada. Nang ilmu wahbi, ilmu laduni itu adalah ilmu pemberian, bukan ilmu kasbi. Nya ilmu tu dua buting. Ada ilmu wahbiyun, ada ilmu kasbiyun. Nah, nang talabul ilmi faridatun tu nah, ala kulli muslimin wa muslimatin, itu bukan ilmu wahbi, itu ilmu kasbi. Buka kitab Ta'lim, buka kitab Syarah Sittin. Nggih, ada yang memadahkan talabul ilmi, ai ilmul hal. Ada lagi ilmul amal. Jadi menuntut ilmu amal atau ilmul hal, hal itu sekarang. Itu faridatun ala kulli muslimin. Faridah itu artinya wajib. Ala kulli berarti fardu ain. Ilmunya ilmul hal. Hal itu sekarang. Sekarang itu tiga buting. Fikih, tasawuf, lawan tauhid yang kita baca malam ini lah. Nah, dintu ini disebut namanya ilmul hal. Nya ada ilmul ma'al. Ma'al tu kaina. Ilmu ma'al itu disebut ilmu fardu kifayah. Itu bukan fardu ain. Itu ilmu ma'al. Ilmu ma'al itu berhajat jua. Jadi hajat itu ada dua. Ada hajat wayahini, ada hajat itu kaina. Ya kalo, kalau hajat wayahini kaya makan, kaya minum, kada kawa kaina-kaina kita. Ya kalo? Nah, dintu jua nang fikih, tasawuf, tauhid. Jadi jar paguruan bahari belajar fikih, belajar tasawuf, belajar tauhid itu adalah ilmu seperti makanan. Artinya kita kada kawa kada. Labudda ngitu ta. Wayahini. Nah, dintu. Karena kan ilmu amal, amalnya kan wayahini. Sembahyang kan wayahini. Ya kalo, disebut namanya ilmul hal. Mudahan paham. Bukan ilmu ma'al. Kalau ilmu ma'al tu ilmu fardu kifayah. Ilmu fardu kifayah itu kaya kematian. Ya kalo, kaya ubat, kaya ubat. Kan ubat tu kada hari-hari diminum sebenarnya. Kecuali kaina mendatang sakit, hanyar kita membutuhakan ubat. Nah, cuma kaduanya fardu, ada fardu ain, ada fardu kifayah. Jadi kadada ilmu nang wajib itu nang dipatak-patak, kitman, disembunyiakan tu kadada. Kadada. Bahkan di kitab itu bedosa lagi, kitmanul ilim tu bedosa. Cuma kitmanul ilim mal'unun itu di dalam kitab Fathul Majid, di dalam nggih ulun tabaca itu ada syarat. Syaratnya satu, sa'il. Sa'il itu orang yang bertanya, fahuwa sa'ilun, mukallaf, balig, berakal. Satu. Yang kedua, nah, ada lagi mas'ul. Mas'ul itu orang yang ditanya. Orang ditanya itu aliman munfaridan, alimnya saurangan. Dintu. Jadi munnya ada guru menyembunyiakan ilmu, dintu, kawalah belajar anu guru, ampun maaf nah, ikam datangi guru anu aja. Anu guru kitmanul ilmi mal'unun. Oh, jangan. Guru dicaramahinya. Karena ada aja kan munnya bedua kan kifayah. Nah, jakanya inya munfaridan saurangan, kadada lagi di kampung tu nang alim kecuali saurang. Lalu saurang ranai, tasbih aja di tangan, bungulan berataan. Bedosa guru tu. Mudahan paham. Jadi munnya gurunya banyak haja, lalu inya nang tasbih di tangan. Ada urang betakun, takuni guru anu, takuni guru anu, takuni guru anu. Itu kada apa-apa itu. Karena ada haja guru lain. Ya kalo, paham? Dua sudah, yang betakun mukallaf, balig, berakal. Yang ditakuni urangnya saurangan. Itu nang mal'unun, nang menyembunyikan ilmu di cela tu. Nah, dintu. Yang katiga, mas'ul anhu, barang nang ditakunakan, itu fardu ainin. Masalah fikih kah, tauhid kah, tasawuf kah. Nah, dintu. Munnya nahu ha, guru betakun, anu, qama maitun jadi apa maitun jar. Berdiri urang mati. Ya guru jadi hantu. Jadi fa'il kah jadi maf'ul kah jar. Hantu kan seandainya kada dijawab, kada berdosa jua itu ta. Cuma ulangan jangan buntung lah. Ada naik ikam. Ija kada wajib dijawab jar. Ah, dintu. Jadi sama itu. Buka kitab Fathul Majid, ada di dalam keterangan nang masalah kitman ini nah. Gitu ta. Ulun ni pernah jua di SMS urang pertanyaan. Inggih, lalu ulun kada menjawab. Rupanya sangkal saku urang tu leh. Sangkal, urang tu sangkal. Lalu mahadisi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jar, kitmanul ilim mal'unun, ada nang uljima yaumal qiyamah, dibelenggu di hari kiamat. Gitu ta. Kada aja membalasi jua. Buka Fathul Majid kada jua. Gitu ta kan ya. Gitu ta. Betul membalasi pulang. Rupanya kada membalasi ini, rupanya sangkal pulang. Rupanya bahasa pulang. SMS-nya aja tuh. Itu tuh. Ulun ja katuju lawan guru anu jar. Setiap ulun bertanya jar selalu menjawab jar. Pian nih jar kadada menjawab-jawab jar. Sakalinya guru anu tuh rancak manilpun ulun. Guru anu tadi rancak nilpun guru Anor. Umpat betakun, inggih, ngini jawabannya. Rupanya pertanyaan inya tuh ke guru itu, guru itu taka ulun jua. Kada tahu inya pada ulun jua jawab kan. Han, ngalih jua manusia kada tahu. Qalla ilmuhu kasura i'tiraduhu. Padahal guru anu yang menjawab tuh betakun ka ulun jua sakalinya. Gitu. Cuma sorang ranai ya tetap. Kadada malawani. Nah, dinta. Dinta. Jadi alhasil, kitmanul ilim itu ada tiga. Sa'il, orang yang bertanya, mukallaf, balig, berakal. Dua, mas'ul anhu, orang yang ditanya, aliman munfaridan, orang alim bersendirian. Nomor tiga, mas'ul anhu itu masalah yang ditanyakan itu fardu ain. Mudahan paham insyaallah. Inta. Jadi kada boleh, oleh karena itu ada istilah wali katum. Ada kalau di Barabai itu wali katum. Katum itu diambil kata-kata kitman. Sidin menyembunyiakan sidin tu alim, menyembunyiakan sidin tu wali, menyembunyiakan sidin tu urang kada tahu. Sakalinya urang harat sakalinya, hen lah, itu lah. Jadi itu beuntung ai nih nang besurban-surban di bahu nih nah. Jangan rasa mulia. Bisa nang mulia nang tasandar-sandar, tahiring-hiring kupiah. Ya ai guru ai jar nah, ngaku pulang. Paham ai lah. Gitu. Nah, sudah. Kemudian yang terakhir, yang keempat, patanah lah. Yang keempat, iyalah patanah lah. Tadi tablig lah. Yang terakhir fatanah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sekalian rusul, sekalian mereka itu sempurna pengerti, apa tuh, pengertinya dan pengetahuannya. Artinya pintar, cerdas. Karena urang tablig itu lazimnya pintar. Tablig itu kan menyampaiakan. Munnya kada pintar, dimapa cara menyampaiakan? Kaifiyatut tadris, kaifiyatut dakwah, kaifatul tablig itu kan balaga yuballigu tablig. Tablig itu artinya balaghah, sampai. Kalau balaga menyampaikan, ya kah? Jadi ketika menyampaikan lalu ada sampai. Apa yang sampai? Ilmu agama tu nah masuk ke hati urang, iman itu nah masuk ke hati urang, hidayah tu nah masuk ke hati urang liwat muntung saurang. Munnya kita kada cerdas, kada pintar, pahamlah kakanakan? Dah, jar. Ya guru, aku gin kada paham. Kada mau. Ya kalo, dimapa handak zikir, gurunya kada tazikir. Dimapa handak paham, gurunya kada tafhim. Dimapa handak tasawur, gurunya kada bisa mentaswir. Barat jadi guru nih, barat. Barat jadi guru. Itu ta. Jadi ada kaifiah dakwah tuh ada, siasah dakwah tuh ada, kaifiyatut tadris, cara mengajar tuh ada. Kaya apa urang ni paham. Nang kaya apa urang itu tersentuh, nang kaya apa urang tu bulik betaubat, kaya apa urang ni bulik maamalakan, kaya apa urang bulik manahajud baca Quran. Itu tuh. Pasti urang itu fatanah. Munnya bungul nih, Bapak. Apalagi nang dihadapi Nabi Muhammad itu akabir mujrimiha. Akabir mujrimiha itu bukan kibar duitnya haja, bukan kibar umurnya haja. Dasar pintar-pintar, Abu Jahal tu pintar, Abu Lahab tu pintar. Bukan duitnya haja nang ganal, bukan umur haja tuha. Utak bubuhan itu Abu Jahal tu pintar. Jadi Nabi Muhammad ni kada mahadapi nang bungul, kada. Nabi Muhammad ni mahadapi urang kafir nang pintar. Nabi Muhammad ni wajib pintar, dintu bahasa ulun. Itu gin kada baiman. Gitu ta. Ka Madinah pulang siapa nang dihadapi? Ahlul kitab. Ya kah? Urang Yahudi nang mencurucut baca Taurat tu mencurucut. Tahu jua mencurucut? Pintar Taurat tu pintar. Nang bubuhan Bani Kainuqa tu, Bani Nadir, Bani Quraizah, Khaybar. Itu ahlul kitab itu ta. Dan urang munafik pun urangnya pintar jua. Nang kaya Abdullah bin Ubay bin Salul. Itu urang munafik pintar. Pintar itu. Pintar. Munnya kada pintar, pintar pandir macam-macam, kada mempengaruhi ke urang munafik yang lain. Jadi kada gegampangan Nabi Muhammad ini wajib pintar. Satu, tahadapi Abu Jahal, Abu Lahab di Mekah. Nabi Muhammad ini wajib pintar karena nang dihadapi itu ahlul kitab, urang alim-alim Yahudi. Nabi Muhammad ini wajib pintar karena nang dihadapi urang munafik nang pintar-pintar nang kaya Abdullah bin Ubay bin Salul. Mudahan anak cucu kita pintar-pintar. Nggih. Yang terakhir, pengajian malam ini ulun handak meunjuki amalan, mudahan anak cucu kita pintar-pintar, cerdas-cerdas. Apa amalannya? Nggih. Dirasa-rasa anak cucu munnya pembabal, pembabal tu kada pendapatan. Dibuka buku anak cucu tu itihi dapat hintalu, itik, bangku. Ya kalo, burung dapat tiga, dapat dua, dapat ampat, dapat nol hintalu. Gitu. Jarang kacamata lapan tu jarang. Gitu. Ayu, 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 ayu. Napa amalannya yo? Cari banyu ujan. Cari banyu ujan. Banyu ujan tu banyu paling mutlak. Karena ma nazala minas sama, bukan ma naba'a minal ardi, bukan keluar dari bumi, turun dari langit, buntung ai, bila wasitah gitu ta. Nah, dintu maun mubarakun itu banyu ujan ta, cari banyu ujan. Cuma usahakan jangan kana banyu, kana apa nih, kana seng, kana atap, kana sirap, jangan kana banturan. Munnya ditanai situ sanya tahi cacak mencungkung, tahi kalalawar, jangan. Nang langkar itu banyu ujannya di tangah lapang, di baskom ganal ditanai, kena buat ke butul, paham? Nah, apa lampahannya? Baca ayat kursi 100 kali. Ayat kursi ja. Pian percaya kada percaya, ayat kursi itu mengandung 50 kalimat, bukan huruf, kalimat. 50 kalimat. Pian munnya kada hitung ha saurangan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu. Itu kalimatnya 50. Nah, satu kalimat dari 50 kalimat itu mengandung 50 barakat. Berapa tadi? 50 barakat. Berarti kalau kita menghitung berkat, 50 dikali 50, 5 kali 5, salawi, 25 tambah nol dua biji. Berapa ta? 2000. 500 barakat. Niatakan, ya Allah ya Rabbi, berkat ayat kursi, kalimatnya 50, satu kalimat mengandung 50 barakat, berarti 50 dikali 50, 2000, pas aja lah. 2500 barakat. Mudahan anak cucu nang maminum mudahan pintar-pintar. Cuma rajin-rajin mengaji, ingatakan ulun lah. Disesuaiakan pulang syariat lawan hakikat. Insya Allah pendapatan, insya Allah. Ayo, siapa nang lahir 7 bulan di sini siapa? Bayi napa ngarannya? Prematur. Lain predator. Itu buaya gitu. Nah, ayo, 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 ayo nang mengaji pambabal, pambabal. Karena pambabal ni buntungnya dilajari guru nang beri maras. Betetang hajam inya haja saurangan. Ya Allah, nang pintar apa dah? Satumat sahalaman Iqra tuh, satumat sahalaman Iqra ta. Itu ta, nang pambabal ni, ya Allah, sahalaman tuh bagi dua, bagi tiga, empat baris. Ya Allah, tiga baris. Beri maras guru, itu kita luyurnya, wah. Gitu ta. Dinta. Mudahan anak cucu kita pintar-pintar. Nah, itu aja amalan bagus banget. Banyu ujan, baca ayat kursi berapa tadi? 100 kali. Ya kalau, ai, munnya 100 kali itu berarti kali 100 lah. Ulun ulang, ulun ulang. Biasa pulang kita berhitung. Ayat kursi berapa huruf tadi? 50 kalimat. Eh, salah. Berapa kalimat? 50 kalimat. Satu kalimat berapa berkat? 50 berakat. Berarti sebuting ayat kursi berarti 2500 berakat. Dibaca 100 kali, tiupakan ke banyu ujan tadi. Ya kah? Berarti 100 dikali 2500. Berapa tuh pulang tuh bertambah nol tuh? Dua biji pulang bertambah. Pon, pon. Oh, nang bedagang. Berapa jar? 250.000 barakat. Dimapa kada anak kita pintar. Lah, guru bulihlah dikaridit. Nah, mahir mangaridit rupanya. Ayolah bulih mangaridit, cilai. Ya Allah, sembahyang subuh baca berapa kali? 20 kali. Juhur 20, asar 20, maghrib 20, isya 20 kali 5, 100. Kena habis isya minumakan lawan anak cucu. Mudahan paham insyaallah. Nah, itu aja. Kemudian kita sambung mustahil harus selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan beumroh behaji, mudahan anak cucu kita salih salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khotimah.